Hoy! Nagagaling. Kunti man yung nakadali nyo na ano. Nyog. O yan na, dyan na. Preno, clutch. Patayin. Wala pa nga nakain to. Nag-discarga na eh. Patay mo yung bitaw mo. Yan, okay na. Yan na lang. Iwanan yan. Magmerinda na raw doon. Coke, tinapay. Kasi marami nang kinita oh. Marami nang nyug. Ito yung tapahan dito eh. Doon, siya lang dogs, mainitan doon. Diyan lang, mainitan.